Aujourd'hui, c'est le dernier jour de fonction de Barack Obama. Demain, Goodbye, President America. Nouveau président. Voilà, donc ce soir, c'est la dernière fois que Barack Obama va dormir dans son lit. On voulait dire. Il faudra bien y penser à changer les draps. On voulait dire à Barack Obama, ben bravo, bravo pour tout. Tu voilà. peux prendre aujourd'hui un repos bien mérité. Exactement. Barack, avec ta famille, tu peux aller t'acheter une maison aux Antilles. Voilà, une Barack Obama. Il faut savoir ce que Barack Obama a apporté un petit peu aux États-Unis. Barack Obama. Barack Obama. Putain, viens juste de me venir, mon gars. Ça fait 4 ans, j'aurais pu la faire. Il y a 8 ans, aux États-Unis, tout le monde se travaillait avec des armes. Guantanamo était encore en activité. Des Noirs se faisaient tuer par des flics blancs dans les ghettos, alors qu'aujourd'hui... Mauvais exemple, mais je veux dire, il a créé l'Obamacare. Ça, c'est bien. Bah ouais. Avant, aux États-Unis, quand un pauvre avait un cancer du foie... Bah ouais, bah, fallait vendre un rein, quoi. Fallait vendre un rein, puis tu regardes le prix d'un rein, mon gars, ça coûte un bras. Et bon, enfin, ouais, c'était, ouais, c'était un putain de bazar. Même les pauvres peuvent être malades, c'est plus un truc de riche. Voilà, voilà, c'est ce qu'on veut dire. Justement, moi, je voulais dire, parce que j'ai écrit un petit poème pour Barack Obama. Je t'avais dit, j'écris des poèmes, des fois. Et je voulais en lire un, je voulais lire le poème que j'avais écrit pour Barack. Ouais. Président d'ébène dans la maison d'ivoire. Certains ont eu la haine parce que tu étais noir. Au revoir, président, mon bon ami Barack. On te regrettera malgré le bazar en Irak. Malgré le bazar en Irak. C'est pas facile de trouver les mots. Mon cœur souffre comme un détenu dans sa cellule de Guantanamo. Bon, j'avais pas le nombre de rimes de pieds là, mais bon, je me tue. Bon. Tu vas nous manquer de New York à Memphis. Fais bien attention pendant tous les contrôles de police. Tu sais, parce qu'on a Amérique, les contrôles de police avec les Noirs. C'est bon, c'est bon. Bravo, Barack. Bravo, Barack. Et oui, avant de partir, on ne connaît pas encore les résultats des élections, mais au cas où, si tu pouvais prendre les codes et cacher le bouton nucléaire... Ouais, on ne sait jamais, c'est vrai. Si tu peux cacher tout ça, parce qu'on se dit... On ne sait jamais. Hein. Ce serait top de faire ça pour nous, Barack. Mmh. Oh, putain. Quoi? Barack à frites. Oh, Barack. Putain, on aura plus l'affaire aussi. Oh, j'en ai ras le poil, franchement, ça fait 4 ans, j'aurais pu la faire.